Easter laban nhtoi hta e du sa ai hpung sha kaji kaba yawng hpe ngwi pyaw kabu gara ai shana ngu nna shawng shakram dat ai hku re. Anhte mayat sha mung anhte kat tawn hku na ngu, anhte a Easter Sunday ngu ai a lachyum hpe anhte yu mat wa sai i. Rai yang gaw, ngai dai ni tsun na dai lam sha re, dai raw sha re. Rai majaw ngai yu dat ai shaloi ngai hkrawn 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 di ngai yawng hkra hpe ngai mu mada sai. Nanhte gade daram absorb lu galaw da kun? Anhte bai matut na bai yu mat wa ga. Ehpesu laika daw kaba 1 daw kaji 18 kaw na 23 kaw lakap nna ngai dai ni na mungga hpe e ga baw si mat ai kaw na sharawt la ai atsam, Karai Kasang a kaba dik htum ai atsam, Chyum laika kaw gaw nachying galu kaba htum ai atsam ngu nna, ndai Ehpesu laika kaw e anhte tsun da hpe mu lu ai hku rai nga ai. Anhte Karai Kasang a atsam ngu nna tsun ai shaloi, hpa hte mung anhte shingdaw n lu ai re ngu. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte ndai hpe e anhte yu mat wa ai shaloi, hpa majaw kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung masha ni hpe shi akyu hpyi ya ai, hpa majaw akyu hpyi ya ai, ndai lam hpe e anhte jawm myit sumru na matu re ai. Anhte shawng nnan e ngai Ehpesu mare a lam hpe ngai tsawmra mi tsun sai ngu na mung ngai myit dum ai re. Rai yang gaw, dai na de rai timung, anhte gaw Ehpesu ni hpe, hpung masha ni hpe kasa Pawlu akyu hpyi ya ngu shaloi, ndai Ehpesu mare ngu ai gaw kaning re mare ta? Dai ni, tsaban langai aten na mare re ai rai timung, dai ni anhte Singapore mungdan zawn re mare re ngu hpe anhte mu mada yang e, kasa Pawlu hpa baw rai nna ndai ni hpe e akyu hpyi ya ai lam hta e, dai ni ngai tsun mat wa na, ndai Chyum mungga hpe hpa baw rai tsun ai ngu hpe grau nna anhte myit hta hkawn lu ai ngu. Dai ahkying aten hta e rai timung, Ehpesu mare ngu, Singapore mungdan zawn rai de nga sai mare re. Dai majaw, dai ni anhte myit dat yu ai shaloi gaw, tsaban langai kaw na masha ni nga, nanhte, anhte hpa n mai ahten te, manu mana hkying hkam na nga ai ni re ngu hpe anhte ndai kaw e, shanhte maumwi mausa laika ni hkan e anhte bai yu ai shaloi gaw, atsawm sha anhte chye lu ai hku rai nga ai. Ndai Greco-Roman ngu ai, Greek hte e Roman na, ndai shanhte a htunghking ni, shanhte a laili laika ni, manu mana hkying hkam na shanhte ni nga sa pra wa ai ahkying aten ni ma re hpe anhte chye lu ai. Rai nna, ndai kaw gaw, ya anhte Singapore mungdan zawn rai na i, sanghpaw daju kaba nga ai shara re ai. Dai majaw cosmopolitan city ngu ai, mungdan shagu hte baga yumga kaba ga sha ai shara ma rai nga ai. Rai nna, shanhte kaw e medical college ngu ai ndai tsi hpaji hte seng ai jawng kaba ni nga ai, sarawun kaba ni nga ai, rai nna, ndai public library ni nga ai, shanhte a ndai Hera ngu ai shaloi gaw, shanhte a ndai Artemis ngu ai, Roman Latin hku gaw Goddess Diana ngu ai, shi a ndai sumla i, hpaya pahtu seti ni law law nga na, manu mana hkyik hkam na, ndai Hera hpe mung manu mana madung dat ai shara ni re hpe anhte chye lu ai ngu. Dai ahkying aten da kaw na, dai kaw e ndai level construction ngu ai i, level hku na shanhte galaw da ai ni, floor space ni i, manu mana kaba ai, 10,000 square feet ngu manu mana kaba ai shingre ni nga sai ahkying aten re ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte ndai hpe bai anhte yu ai shaloi, anhte Singapore mungdan kaw nga ai hte grai bung ai ngu nna chye na lu ai. Culture, manu mana masha kayau ai i, shanhte Greek masha ni nga ai, Jew masha ni nga ai, Roman ni nga ai, dai makau mayang na Mediterranean makau na masha amyu law law ma wa nga ai shaloi, ethnic group ngu manu mana shanhte kayau na nga ai. Ndai nawku daw jau ai hta mung manu mana shanhte gaw, yawng hpe e shanhte gaw pawng mat wa ai, syncretism ngu ai ni nga ai ahkying aten. Dai majaw gaw, kasa Pawlu gaw tsun nga ai. Anhte a Karai Kasang gaw atsam rawng ai Karai Kasang re ngu hpe shi tsun dan mat wa ai hpe anhte chye lu ai re. Rai majaw, anhte shawng nnan e, ya, anhte program tsa re kaw mung lawm na re ngu na kam ai, lawm ai ngu na ngai mu dat ai re. Dai majaw, anhte rau sha hti ga, Ehpesu laika daw kaba 1 daw kaji 18 kaw na 23 du hkra anhte rau hti ngut ai hpang e ngai bai matut na anhte bai myit sumru mat wa ga. Shi shaga la ai a jaw e, myit mada shara gaw gade wa kaba nga ai mung, n daw n tsang ai hpung shingkang rawng ai shi a sali wunli gaw chyoi pra ai ni hta e gade wa kaba nga ai mung, kamsham nga ai anhte hta e shi a nachying galu kaba htum ai atsam gaw gade wa galu kaba nga ai mung, nanhte chye na lu myit ga. Nanhte a kraw lawang na myi gaw htoi san wa malit ga, ngai hpyi nga nngai. Dai atsam chyawm gaw shi a n-gun lagaw hte atsam shapraw wu ai hte maren, Hkristu hpe si mat ai kaw na sharawt la yang, shi shapraw dat wu ai rai nna, shi hkang ai ahkang, hpung shingkang hte up ai aya lu ai ni nlang hte a ntsa e mung, ndai aprat hte htawm hpang na aprat e mying lu ai shingteng amying nlang hte a ntsa e mung, shi hpe shatsaw nna, sumsing lahta tang hta shi a hkra maga e dung nga shangun da wu ai. Arai baw sumhpa hpe shi a lagaw npu e shi tawn da nu ai rai nna, yawng mayawng a baw tai na, dai hpung kaw shi hpe jaw da wu ai. Dai hpung gaw yawng mayawng hpe jahpring tsup lu ai wa, hkum tsup ngu ai Hkristu a hkumhkrang rai nga ai. Anhte si mat ai kaw na sharawt la ai atsam ngu ai shaloi gaw, nachying galu kaba htum ai atsam, Karai Kasang e shapraw dat ai atsam hpe e tsun ai rai nga ai. Dai ni anhte mungkan hta e, anhte kamsham ai makam masham law law nga ai rai timung, dai ni anhte kamsham ai Yesu Hkristu zawn si ai kaw na bai hkrung rawt wa Karai gaw gara mung n nga ai. Ndai hpe e sape ni, kasa ni myi hte jaw jaw mu nna, Yesu Hkristu hkrung rawt wat na lung mat wa ai hpe shanhte mu nna, dai ni hpe ka da ai majaw, dai ni anhte gaw ndai mungga ngu na ndai mungga hpe anhte lu la re. Yang gaw, dai ni anhte nanhte gade wa Hkristu Yesu gaw hkrung rawt wa ai asak madu re ngu hte, anhte nanhte a myit masin kata gaw nanhte gade hkra ai, gade daram sung sung nanhte a, anhte a myit masin gaw rawng ai kun? Nambat langai hku na gaw, Karai Kasang a galu kaba htum ai atsam e, nambat langai hku na, Hkristu hpe si ai kaw na shalawt la ai atsam gaw, shi hpe kamsham ai ni hpe yubak nsin na hkrang shaw la ai atsam re ngu hpe e tsun mayu ai re. Anhte hpe yubak mara kaw na, anhte hpe sharawt la ai atsam rai nga ai ngu hpe mu lu ai. Ndai hpe anhte daw kaba 1 mayat anhte hti mat wa ai, 18, 19, 20 kaw e anhte mu lu ai re. Ya ndai atsam ni hpe tsun ai shaloi gaw, anhte mu mada ai i, hkrang rai, hkrang rai ngu gaw, matter, wuttu pyasi, hkrang rai kaw na me anhte byin pru wa ai n rai nga ai. Ya anhte mu mada ai shaloi, ndai wan bum i, volcano ni, ya anhte tornado, hurricane ngu ai ni i, hka kaba ai ni, nang nawn nawn ai ni, tsunami ngu ai, anhte ndai panglai kaw nna i kata de e, anhte wan bum kapaw ai majaw byin wa ai ni, ndai zawn re ni law law nga ai. Anhte yu ai shaloi grai mau ai i, ndai daram ting kaba ai, kadai me n shingdang lu ai atsam hte e shi gaw kapaw pru wa ai, byin mat wa ai, kadai wa mi ndai hpe n shingdang lu ai. Rai timung, dai anhte shinggyim masha ni n shingdang lu ai, anhte shinggyim masha ni grai mau nna, nkau mi gaw mau nna, dai Karai Kasang hpan da ai hpe e bai nawku daw jau mat wa ai, Hawaii kaw e, anhte ndai mi dang e, ndai volcano, manu mana shanhte kaw ndai grai kaba ai rai nga i, dai majaw dai ni gaw galoi mung kabaw taw nga, ndai hpe shanhte gaw nawku mat wa ai. E, ndai zawn re ni hpe e, anhte mu ai shaloi, anhte a myit masin hta kalang lang grai mau ai i, dai daram ting re ai e byin mat wa ai hpe grai mau ai. Rai timung, anhte Chyum laika kaw mung rawng ai i, Yesu gaw anhte hka lamu marang e hta wa ai shaloi, hka leng ni hta wa ai shaloi, ndai hpe shi jasim lu ai. Dai re majaw gaw, dai ni kasa Pawlu akyu hpyi ya ai shaloi, anhte hpa baw hpe e anhte chye lu a ta nga yang e, shi kyu hpyi ya ai lam gaw, anhte a kraw lawang na myihtoi san wa na matu, anhte a wenyi myi hpaw wa na matu shi akyu hpyi ya ai lam hpe anhte mu lu ai re ngu. Wenyi myi hpaw ai ngu ai shaloi, wenyi ngu hpe nang mung, ngai mung, kadai wa mi i ning de magra jum lu ai rai timung, anhte yawng gaw wenyi hte asak hkrung nga ai sha re. Na wenyi mat mat yang, nang mung si mat sai sha re i. Na hkumhkrang mung si mat ai. Rai timung, Yesu gaw hkrung rawt wa ai ngu ai shaloi gaw, ndai anhte a wenyi hpe shi gaw bai matut da ya ai, bai matut da ya ai. Anhte wenyi gaw galoi mung hkumhkrang hte mat mat tim, galoi mung ndai wenyi gaw ahkrung nga lu na matu, dai ni shi a hkrung rawt wa ai lam, ndai a atsam gaw anhte hpe e wenyi na jahkrung la ai lam re ai hpe mung anhte mu lu ai rai nga ai. Ya e, ndai kaw e, anhte ndai nachying galu kaba htum ai Karai Kasang a atsam ngu na tsun ai shaloi gaw, anhte hpe e Karai Kasang gaw ndai yubak ningsin kaw na anhte hpe sharawt la ai lam kaba langai mi rai nga ai hpe, dai ni atsawm sha anhte chye na lu ai re. Rai yang gaw, dai ni anhte i, anhte langai hkrai gaw, yubak nsin, yubak mara kaw na Hkristu Yesu hpe kamsham ai majaw, anhte dai ni yubak kaw na lawt lu sai. Lawt lu sai rai yang e, dai ni anhte gara hku na a myit masin hta kaja wa sha nang kamsham lu na, nang dai ni i born again byin sai nga ai rai yang e, nang gara hku chye lu a ta? Na a myit masin gara hku hkam sha lu a ta? Dai ni anhte kamsham sai nga na i, kau yu mi lau nga baw i, jahkring mi i, hkru mat ai zawn sha, anhte ngut mat sai kun? Galoi mung anhte a kraw lawang kata kaw e ndai anhte a wenyi gaw wan zawn hkru na galoi mung ja nga ai kun? Ndai anhte atsawm sha, anhte a myit kraw lawang hta gara hku rawng ai hpe anhte myit yu shara re ai. Ya, evangelist ni law law hpa baw hpe bai tsun wa a ta nga yang e, shanhte evangelist galaw ai, shanhte na ndai tara hkaw poi kaba ni i, galaw ai shaloi, masha ni i grai rai na i, altar call ni shaga yang shawng de sa wa na manu mana rai na hkap la ai. Rai timung da, shing rai nna hkap la ai ni law law, manga ning a hpang du hkra jan ai. Tsun mayu ai gaw, kaja wa nan myit kraw lawang kata kaw na mi tsun mayu ai, anhte grai tsun ai born again ntsa kaw na shangai wa hkrum ai ni gaw, 10 to 15% sha re ai, 100 kaw na 10, 15 dai lapran sha re ai, ngu nna shanhte mu lu ai hpe mung shanhte tsun nga ma ai. Hpa majaw rai ta? Na shaloi gaw i mayat anhte cartoon yu mat wa ai zawn sha re, dai zawn re cartoon yu mat wa, grai hkrak nga ai, nga i, rai timung, myit kaw gaw gade ram, nang gade ram, ndai hpe lu chup dan da, kun jaw n chye le i. Rai gaw, dai na dat, dai hte rau grai kajawng na, masha ni mung bai sa jang, masha ni mung sa nga ma, tinang bai sa rai na gaw grai, masha gaw grai law ai zawn rai na, Yesu hpe e hkap la ai i, anhte law law tara hkaw ai, hpaw ai kaba ni hkan e, dai zawn zawn rai na, shanhte galaw ai, anhte mung grai sa ga ai i, anhte kalang te ta hkan e sara kaba ni du ai nga na evangelist ni sa yang, manu mana rai na, dai hku rai na, shanhte laika, tsa yawt ni jaw rai na, akyu bai hpyi ya rai na, shanhte galaw la ai. Rai timung, myit kraw lawang kata gaw n hkrang nga ma ai. Hpa majaw rai ta nga na tsun ai shaloi gaw, emotional, tinang a myit hta shamu shamawt ai hte jahkring mi sha shanhte dawdan nna, shanhte hkam la mat wa ai rai timung, kamsham sani nga, kamsham sai nga, grai rai na hkam la mat wa timung, dai gaw, kata kaw gaw, n tu ai i, n tu pru ai, kri n rawng ai, bai mat mat ai hpe anhte mu lu ai hku rai nga ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte a myit masin kraw lawang kata kaw e, kaja wa anhte a ndai kata kaw na nan e galai shai sai ngu ai lam nga ai rai yang she, anhte a Hkristan tai ai ntsa kaw na shangai wa ngu hpe anhte hkrum lu ai re. Shing rai na byin lu na matu gaw kadai lajang ya a ta? Dai ni, Yesu Hkristu hpe sharawt dat ai atsam, Karai Kasang a atsam gaw shabyin ya ai hpe, dai ni anhte atsawm sha chye na ra. Ndai Karai Kasang a atsam anhte hpe n shamu shamawt ya ai, anhte hpe n jasu jahprang ya yang, anhte hkrai anhte gaw gara hku mung Karai Kasang hta e anhte shi a wenyi hte anhte a wenyi bai matut mahkai lu ai. Tsun yang she loi ai rai timung, gaja wa sha na a myit masin kraw lawang kata gaw, Karai Kasang a wenyi hte anhte a wenyi bai wa matut lu na matu gaw, n loi ai re. Jahkring mi na lapran sha mi tsun ai hku myit masin hta grai rai na i, masha ni mung manu mana rai, mahkawn shakawn rai, shing rai hpe hkap la nna, jahkring mi sha hkap la dat ai, rai timung, wan zawn e jahkring mi sha bai, kau yu mi lang sha bai si mat wa ai i, shing re ni byin ai hku rai nga. Rai majaw gaw, kasa Pawlu gaw ndai kaw e akyu hpyi ya ai. Nanhte a kata na wenyi myi hpaw na matu shi akyu hpyi ya ai. Anhte gaw hkawm sa nga ai gaw, mungkan gaw hkawm sa ai ngu shaloi gaw, shani shagu bungli galaw ai rai timung, nang Karai Kasang hte hkawm sa nga ai, na a wenyi she hkawm sa nga tim, na a makau na wa gaw i, kaning re mung galaw wa mung nga na re i, tinang pyi kaja ai, n kaja ai, ginhka la na yak nga yang e, dai makau na manang wa hpe yu yang gaw, shi gaw n kaja ai hku mi grai rai na, bungli galaw lu galaw sha timung, la re ai zawn bai rai jang gaw, jaw ai zawn zawn bai rai. Dai hku re ai le i, anhte a hkawm sa lam ni dai hku re. Manang wa hpe e, loi mi ahtu kadawng dat na he shi gaw, ntsa de bai lung mat wa bungli hkan le, dai hku rai na shi gaw, grai rai na bai, bungli hta e grai promotion ni lu, lahka ni jat lu, rai yang gaw, tinang mung dai hku hkan galaw na zawn zawn gaw bai rai. Shing re ai ka-ang gaw anhte asak hkrung nga rai nga ai, ngu. Dai rai majaw, dai ni anhte a asak hkrung ai lam hta e, na a wenyi, nye a wenyi hta e, Karai Kasang a atsam hte anhte hpe galoi mung shi anhte a ka-ang hta e, chyoi pra ai wenyi hku na n shanu nga yang, shi n jahtum shabrang yang gaw, anhte galoi mung anhte a ndai born again ngu ai gaw, anhte a myit kata gaw galoi mung anhte n mai byin nga ai ngu hpe e, nambat langai hku na tsun mayu ai re. Lama wa, nang kaja wa sha born again byin ai wa rai yang, nang dai ni nang bai myit yu, na a myit kraw lawang kata hta, nang galaw nga ai lam hta, na a arawn alai, akyang lailen ni hpa baw kaw nang lai sa ta? Shawoi club chyu sa na e, chyaru chyu sa lu la, pyaw ai e, laban shani gaw nawku jawng bai sa. Nang galai shai sai i? Na a myit hta dai hpe nang n jaw ai ngu nang chye sai i? Ngai shut nga ai ngu hpe nang kaja wa kata kaw na hkrang sai i? Mi nang nawku jawng sa yang, na a mungga, nang mungga n shang ai, nawku jawng sa yang, nang sagu ni yin taw nga i, wora de du dat, nang de du dat, shopping center mi du dat, malu masha seng de mi du dat, tinang a yiza hpe mi myi man ni mu kau dat i, dai hku le, rai nna, myit ni gaw dai hku n lu sumhting da ai i, myit gaw shi de bra ai de bra taw nga ai, mahkawn mahkawn tim n-gup kaw na sha tsun mahkawn mat wa ai, mungga madat tim na na nang de na shang ai, nang de na bai pru mat, myit gaw wenyi gaw galoi ma n hkra ai. Nang dai ni hkra sani? Na a myit masin kata gaw kram nga hkra nang dai ni Karai Kasang hpe nang dum sai i? Nang dai hku dum yang she, nang born again lu ai ngu dai gaw rai sai. Karai Kasang a atsam na nang hpe e shamu shamawt ya na, na kata kaw nang hpe hkra ya sai ngu hpe nang dai shaloi she hkap la lu ai re. Nang mungga mung n shang ai sha, naw kawam hkawm nga yang gaw, kaman lila nang naw hkawm taw nga re ngu hpe dai ni anhte myit dum ga. Nambat lahkawng hku na gaw, Karai Kasang gaw shi a nachying galu kaba htum ai atsam Hkristu hpe e sumsing lamu lahta tang hta shi a hkra maga e dung nga shangun da sai. Ndai gaw anhte daw kaji 21 kaw mayat anhte hti mat wa re. Hkristu gaw anhte mi hti mat wa shaloi tsun ai e, du magam hkang ai ahkang, hpung shingkang hte up ai aya lu ai ni nlang hte a ntsa e mung, ndai aprat hte htawm hpang na aprat e mung, mying lu ai shingteng amying nlang hte a ntsa e mung, jasaw ya hkrum ai wa re. Mying lu ai shingteng amying nlang hte a ntsa e, grai ni a grai a ntsa e, hkawhkam ni a hkawhkam re ngu gaw ndai hpe tsun ai rai sai. Dai ni Hkristu Yesu hpe du magam, hkang ai ahkang lu ai wa, hpung shingkang hte up ai aya lu ai, nlang hte mahkra hpe Karai Kasang gaw Hkristu hpe e jaw tawn da sai. Dai rai majaw gaw, Hkristu Yesu hta e dai ni, shi a amying ningsang gaw manu mana, power and glory ngu gaw, dai kaw na dai ni anhte pru nga re. Yesu Hkristu a amying ningsang hpe dai ni anhte tsun ai, majoi masha tsun nga n re. Nang tsun tim, ngai tsun tim. Dai majaw, Hkristu a mying ningsang hpe galoi mung nang n gawn n sawn rai na hkum galaw, blasphemy hkum galaw, majoi mi sha hkum tsun ngu ai dai re. Anhte kaja wa mung, Hkristu a Yesu a mying nsang kade daram kaba ai ngu ai hpe, kade daram power nga ai ngu hpe chye yang, nang ngai dai ni lai dai hpe n teng n man ai hku kadai n tsun ai. Ngai galoi mung nye a Karai Kasang Yesu Hkristu a mying ningsang grai kaba ai ngu hpe ngai galoi ma hkam sha ai. Ngai akyu hpyi shagu, Hkristu Yesu a mying ningsang manu mana kaba ai, nang ngai tsun yang she n-gup hte tsun dat yang loi ai zawn rai tim, dai amying ningsang a power dagu gade ba ngu, machyi makaw ni hpe shamai lu ai, si ai hpe hkrung sharawt lu ai ngu gaw, dai ni anhte atsawm sha myit yu yang, gade kaba ai mying ningsang hpe gang lu ai ngu gaw, Karai Wa chyeju san san sha re. Anhte a n-gup n-gau ni n ging n dan ai, kalang lang anhte kam tsun ai, hku tsun ai, matsa mawa ga mung tsun kau ai, masu ai ga mung tsun kau ai, amyu myu rai tsun ai n-gup ni re. Rai timung, dai ni anhte Hkristu Yesu a amying ningsang hpe gang na ahkaw ahkang lu ai ni anhte rai nga ga ai. Anhte gade wa mi mying kaba ai hkawhkam mi rai, emperor mi rai rai, anhte a myi npu kaw sha i Roman emperor nga ni, manu mana hkyik ai ni dai ni ngut mat wa ai sha re, shanhte a amying ni dai ni hkoi mat wa ai sha re, n kaja ai mying she ngam mat wa ai hpe anhte mu lu ai re. Rai timung, Hkristu Yesu a mying ningsang gaw htani htana grin nga ai, galoi mung hkoi mat ai, galoi mung mat mat ai ngu ai n nga ai, galoi mung shi a power amying ningsang atsam gaw galoi mung yawm mat ai ngu ai n nga ai hpe e, dai ni anhte atsawm sha anhte e myit sumru na anhte ndai atsam gade kaba ngu hpe anhte a myit n-gun la shara rai nga ai. Anhte kasa laika hti ai shaloi, kasa laika daw kaba 3, 4, 5 de hti mat wa ai shaloi, kasa Petru hte Yawhan a lam hpe anhte mu lu ai. Shan lahkawng Hkristu Yesu hkrung rawt mat wa ai hpang, shanhte Karai Kasang a mungga ni hpe shanhte hkaw tsun ai rai nga. Daw kaba 3 hta gade lam hpe anhte mu a ta nga yang e, hkritung kaw na lagaw hten ai masha langai mi hpe e ndai tsawmpra htingnu de e shanhte woi sa wa na, dai gaw mawhpyi hpyi na sha na matu sa tawn da ai rai nga ai. Dai wa hpe Petru yan Yawhan gaw tsun ai, an chyawm e gaw nang hpe jaw na hpa n lu ai. Wora wa gaw shi hpe e mawhpyi hpyi sa na sa tawn da ai shaloi gaw, shi hpe lama ma jaw na matu myit mada nga ai. Dai hpe kasa yan gaw mu nga ai. Dai majaw, shanhte hpe tsun ai, an gaw da aja gumhpraw, kasa laika daw kaba 3, 6 kaw tsun nga ai. Aja gumhpraw ngai n lu nngai, rai timung, ngai lu ai nang hpe jaw de ga, Nazaret wa Yesu Hkristu a amying ningsang hte rawt hkawm wa u, gade mying ningsang ta? Yesu a mying ningsang hte rawt hkawm wa u nga yang, ndai wa rawt hkawm wa lu ai. Dai zawn zawn re ai lam ni dai ni n byin sa ni? Dai ni anhte kam a ni? Dai re ai majaw, laika ka ai sara ni, Saduke ni gaw, dai hpe e shanhte n ra ai. 16, daw kaji 16 hta mung ning nga nga ai. Shi a amying ningsang hpe kamsham ai a marang e shi a amying nan, ndai nanhte mu chye ai wa hpe n-gun shaja nu ai Rai sa, shi kaw na makam masham gaw ndai wa hpe nanhte yawng a man e hkum hkum shamai tawn nu ai. Ya, dai ni anhte myit yu na, ndai lam re ai. Mying ningsang hpe kamsham ai a marang e shi a amying nan, ndai nanhte mu chye ai wa hpe n-gun shaja ya nu ai. Shi kaw na makam masham gaw ndai wa hpe nanhte a yawng a man e hkum hkum tsup tsup shamai tawn sai. Yesu a mying ningsang hte shi hpe shamai ya ai, dai mying ningsang hpe shi mai lu ai shaloi gaw, Yesu a mying ningsang hpe shi grai kam sai i. Dai majaw gaw, Chyum laika gaw tsun nga ai, n-gun shaja ya nu ai. Shi kaw na makam masham gaw ndai wa hpe nanhte a yawng a man e hkum hkum shamai tawn sai. Kasa laika gaw ndai Karai Kasang a atsam hpe law law shi tsun tawn da ai. 4 kaw bai anhte yu ai shaloi hpa hpe mu a ta nga yang, 4:2 gaw, Yesu a marang e tsi mat ai ni bai hkrung rawt wa na lam tsun ma ai majaw, shanhte grai myit ru da mu ai rai nna, 3 hta bai matut ai shaloi, kasa yan hpe rim la nhtawm, ya shana rai wa sai majaw, jahpawt du hkra htawng hta bang da mu ai. Shanhte hpe htawng hta bang da kau ai. Yesu a si mat ai ni bai hkrung rawt wa ai lam hpe tsun ai majaw, shanhte bang kau ai. Ndai hpe shanhte grai tsun ga ai yang gaw, hkrit ai. Dai rai majaw, anhte 4:18 gaw hpa baw tsun a ta nga yang, hpang jahtum rim da rai nna, shan hpe e shaga la rai nna, Yesu a mying gang nna hpa mung n tsun n sharin lu na hku hkang da ma ai da. Kai, Petru yan Yawhan gaw hpa baw tsun a ta, 19 gaw, Karai Kasang a ga madat na hta nanhte a ga mahtang madat yang, Karai Kasang a man e mai n mai gaw nanhte she dawdan ya mu. Yesu a mying ningsang hpe tsun ai majaw, dai mying ningsang hpe galoi mung hkum tsun sa ngu na, shanhte hpe e dai gaw e daru sharin shaga rai ngut jang, shan hpe bai dat dat ai. Ndai sha naw n re ai, anhte bai matut hti ai shaloi, daw kaba 5 hta, kalang mi bai, kasa ni hpe e, kasa yan hpe htawng kaw bai rim bang ai. Hpa majaw dai tsun taw nga ai gaw, Yesu a mying ningsang hpe shu tsun taw jang, dai hpe bai shanhte gaw rim bang ai hku rai nga. Rim bang yang, dai shana gaw lamu kasa htawng chyinghka hpaw rai nna, shan hpe e shapraw la kau mat wa ai. Kalang mi bai shan hpe tsun ai, 28 kaw rawng ai. Amying dai hte hpa mung hkum tsun ngu nna shanhte a ja wa hkang da rai ngut jang, shanhte hpe bai shalawt dat ai. Kasa yan gaw hpa baw hpe tsun a ta nga yang, 41 gaw, amying ningsang de a majaw she da, kaya hkrum na gaw ging nga ai, nga nna myit la ai majaw, kabu gara ai myit hte dai salang hpawng na pru mat wa ai. Dai ni anhte Yesu Hkristu a mying ningsang gade kaba ai ngu hpe ngai tsun mayu. Kasa ni a prat hta, dai mying ningsang hpe hkum tsun. Dai Yesu gaw hkrung rawt mat wa sai. Mying ningsang hpe tsun nna dai mying hte shamai shatsai ya ai, masha law law hpe shamai shatsai shaloi, shanhte grai hkrit ai, shanhte hta grau ai, shanhte hta grau hkyik hkam ai, arawng aya, power hpe ndai ni gaw tsun wa ai shaloi, grai hkrit nga ma ai. Rai tim, kasa yan tsun ai i, Hkristu a mying she tsun nna me kaya kahpa hkrum na rai gaw, rai u ga, shing ngu nna shanhte pru mat wa ai hpe anhte mu lu ai re. Anhte Karai Kasang a mying nsang ngu gaw gade kaba ai ngu hpe, dai ni anhte atsawm sha anhte chye lu nga ai. Nang ngai kaja wa sha, Hkristu Yesu a atsam gade, shi hpe e sharawt la ai atsam gaw gade kaba ai. Karai Kasang chyu sha ndai atsam hpe e shi shapraw lu ai re. Dai ni mungkan e gade hkyik ai, ya e mungkan majan she byin wa na zawn nga na sanghpaw kaba ni hte, manu mana re anu myu bung kaba ni hte gade pa wa rawng ai nga tim, lani mi ndai ni gaw mat mat na sha re. Gara kaw mi tu mat na mara, nye sha mat mat na sha re ta, ngam na rai ta. Karai Kasang a atsam hpung shingkang hte sha, anhte gaw hkrung nga lu na ni rai nga ai. Masum hku na gaw Karai Kasang a nachying kabu gara htum ai atsam gaw, arai baw sumhpa hpe shi a lagaw npu e shi tawn da nu ai rai nna, yawng mayawng a baw tai na, dai hpung kaw shi hpe jaw da nu ai. Anhte ndai hpe e, ndai gaw daw kaji 22 rai nga ai. Bai, anhte grau na chye na lu na matu gaw, hpa baw hpe anhte dum ra a ta nga yang, Adam. Adam a mara, Adam hpe shawng na Adam ngu na, anhte Chyum mungga hku na gaw, dai hku ngu na anhte tsun shaleng nga ai re. Rai yang gaw, ndai shawng na Adam a mara a majaw, shinggyim masha gaw, mayat katun kaw mung rawng ai i, Karai Kasang hte anhte gaw daw hka mat wa ai. Karai Kasang hte daw hka mat wa ai ngu shaloi, anhte n mu lu ai hpe, tsun ga nga yang gaw le, grau chye na hkra tsun ga nga yang gaw, electricity ngu gaw shi gaw, ndai kaw ai shi, ndai electricity gaw, sa taw nga ai, rai timung, dai wire chyu dai e, di kau dat jang gaw, electricity gaw n nga mat sai, dai zawn sha re. Yang gaw, anhte hte Karai Kasang hte gaw, Eden wenyi kaw naw nga nga ai shaloi gaw, Karai Kasang hte rau anhte shanu nga ai shaloi, shi a hpung shingkang atsam ngu ndai rai sai. Shi a atsam gade kaba ai ngu, de npu kaw nga nga ai jaw, myit ru, myit pu, kaya, kahpa, shoi hpa, shoi rang, hpa mung n nga sha, anhte gaw grai pyaw nna, peacefully she nga ai rai nga. Dai kaw na yubak a mara a majaw anhte gaw hkrat sum mat wa ai shaloi, Karai Kasang hte anhte gaw hka mat wa ai, wenyi matut mat wa ai. Ndai hpe e, Hkristu Yesu, second Adam ngu na bai tsun ai i, Hkristu Yesu a jaw e anhte gaw Karai Kasang hpe bai matut mahkai lu ai. Hkristu Yesu, shi nan hkungga, sagu hkungga tai na, shi nan hkinjawng agyi tai na, ap nawng ya ai hpe, Karai Kasang gaw dai hpe e shi myit dik ai, hkap la ai majaw, anhte hte Karai Kasang gaw bai matut mahkai lu ai. Hkristu Yesu gaw dai majaw, ndai Yerusalem mare na tingnyang kaw e, grang dan da ai e sumpan gaw ga mat wa ai ngu, Hkristu Yesu gaw anhte hpe e Karai Kasang hpang de shang wa na lam mahkra hpe shi gaw bai hpaw kau ya na, shi shang mat wa ai majaw, dai ni anhte gaw, ye Karai Kasang hte anhte gaw bai hku hkawng lu ai, chye chyap lu ai, galoi rai timung shang lu ai, akyu hpyi lu ai, akyu hpyi ai shaloi, Karai i Hkristu Yesu a mying ningsang hpe gang na akyu hpyi ai ngu mung, dai kaw e anhte gaw wa matut ai rai nga ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte a Yesu Hkristu si na bai hkrung rawt wa ai lam n nga yang gaw, anhte a matu gaw kaman lila rai nga ai. Dai ni anhte a Karai Kasang a atsam hpung shingkang hpe mung anhte n mu lu ai. Ndai atsam hpung shingkang gade kaba ai ngu gaw, dai ni, kadai chye a ta? Shi hpe kamsham yang she, dai atsam gade kaba ngu hpe chye. Miyat, tsawmra htingnu na, hkritung na lagaw hten ai wa hpe shamai ya dat ai ngu ai shaloi gaw, shi a wenyi myi hpe shawng hpaw kau dat ya ai. Hpaw na shi, ndai lagaw, hkritung kaw na shi a hten nga ai lagaw gaw, hkumhkrang mung mai mat wa ai. Wenyi hpe hpaw ya ai ngu gaw, dai hpe tsun ai rai sai. Dai majaw gaw, shi gaw wenyi myi tu mat ai, wenyi myi hpaw mat ai shaloi, Hkristu Yesu hpe shi gaw kanan nang ai nga i, kasa Petru a hpang, ya na hpang shi gaw kanan nang ai ngu, dai lachyum rai nga ai. Shi a myit kraw lawang kata gaw Yesu Hkristu atsam gade kaba ai ngu hpe shi chye mat wa, kadai n shamai ya lu ai rai timung, Hkristu gaw shamai ya ai shaloi, ndai atsam hpe shi chye mat wa ai re. Ya, baw sumhpa hpe shi a lagaw npu e tawn da ai, ngu ai shaloi gaw, ji nat tsa dan mahkra hpe Hkristu Yesu a lagaw nhpang kaw e Karai Kasang gaw tawn da kau ya ai hpe e anhte mu lu ai re. Anhte 1 Korinhtu 15:20 kaw na 28 kaw bai hti ai shaloi, ndai kaw mu lu nga ai, yawng mayawng hte hpe Hkristu a lagaw npu e tawn da nu ai. yawng hpe kan da nu ai ngu ai shaloi, mi, anhte Adam a mara a majaw anhte kaw e rawng hkrat wa ai ndai mara i, anhte a nyin kata kaw e rawng hkrat wa ai ndai mara ni mahkra hpe e Yesu la kau ya ai hte maren mung, Karai Kasang gaw Yesu a lagaw npu kaw ndai n kaja ai lam ni, yubak mara mahkra, n kaja ai ji nat Satan mahkra hpe, mungkan e nga nga ai, n kaja ai, n hkru n kaja ai mahkra hpe mung npu kaw tawn kau ya ai majaw, dai ni anhte gaw Hkristan tai ai ngu ai Yesu Hkristu hpe kamsham sai, gaja wa nan ngang ngang kang kang kamsham ai ni gaw, dai ni anhte agung alau Satan ma nat a lata kaw na galoi mung anhte lawt lu ai, ding ai lam hku hkawm lu ai, pai hkra hpe chye lata la lu ai ngu hpe e, ndai gaw anhte mu lu ai re. Anhte ndai hpe hti mat wa ai shaloi, Hkristu Yesu hpe Hpung ngu hpe ap da ai, Hpung a baw re ngu hpe tsun nga ai. Rai ngu, dai ni anhte Hpung ngu ai gaw kadai re ta? Anhte nang kaw kamsham nna, anhte hpawng de nga ai, anhte hpung masha ni hpe tsun nga ai sha rai nga ai. Anhte hpung masha ni hku nna, Hkristu Yesu hpe kamsham sai, ndai atsam hpung gade daram kaba ai Hkristu Yesu hpe sharawt la ai atsam, Karai Kasang a atsam gaw gade kaba ai ngu hpe, anhte chye na ai gaja wa anhte hkap la ai shaloi gaw, dai ni anhte Satan, ji nat Satan agung alau, anhte a hkrun lam mahkra hta, jut shagu hta galoi mung n hkrat sum ai sha anhte hkawm sa lu ai. Satan ma nat hpe Yesu Hkristu a npu kaw tawn kau ai ngu shaloi, ndai Satan ma nat gaw naw nga nga ai re, rai timung, Hkristu a lagaw nhpang kaw tawn kau ai shaloi, kamsham ai ni hpe gaw shi gara hku mung Satan ma nat n hkra lu ai. Satan ma nat hpe shamyit kau na gaw, Hkristu bai du sa ai shaloi she ndai hpe shamyit na. Dai rai majaw, dai ni anhte gaw hkawm sa nga ai shaloi, galoi mung i, ru tsang ai lam ni, myit ru myit ra ai lam ni, jam jau jam si re ai lam ni, amyu myu hpe galoi mung anhte hkrum katut nga ai rai nga ai. Kalang mi na, dai, ya hte Ali hte Karai Kasang a lam hpe anhte tsun rai yang shi, ngai hpe ndai sakse langai mi shi tsun dan ai. Taiwan kaw e da Good TV kaw e mawa hku shanhte sakse hkam ai lam nga ai. Shadang sha langai mi, shanhte a kaji kawa prat kaw na prat mi hte prat mi nat jaw le i, nat jaw, nat jaw hkrat wa shaloi gaw, dum sa sa hkrat wa ngu ga le i, nat pu na, nat hpe e nawku hkrat wa hku rai nga. Rai gaw, shi a aprat du ai shaloi, shi gaw ndai nat hpe shi n ra sai. Hpa majaw nga yang, nat jaw ai ngu mung, nat ngu mung, gawng kya ai shaloi, i, dai wa kaw galoi mung shang na, masha ni a man hkan kadawng wa ai hte amyu myu rai byin yang, shaw kaya ai le, kaya rai jang she, shi gaw kaga ndai nat, shanhte nat kadaw ngu ai, i, kaga nat dum sa wa hpe bai shi sat san ai hku rai nga. Ngai ndai zawn zawn rai na, ngai hpe ning re ai hpe, ngai nat hpe ngai n ra ai, gara hku di na tang, dai nat kadaw gaw tsun ai da. Dai hpe yawng hkra hpe shatsai lu, shatsai kau ya lu gaw, Yesu sha re ngu tsun ai da. Dai ni tsun mayu gaw, Yesu a lagaw npu kaw e, ji nat Satan, agung alau n kaja lam mahkra hpe lagaw npu kaw tawn kau ngu e, dai hpe tsun ai rai sai. Anhte Hkristu Yesu hpe kamsham ai ni hpe gaw nang hkra lu na hkum shadu. Rai timung, ji nat Satan hpe nawku daw jau nga ai ni a ntsa hkan nang nga, dai kaw na lawt lu na kadai galaw lu? Hkristu chyu sha galaw lu ai. Hkristu a mying hpe tsun dat ai shaloi, ndai atsam gade kaba ngu dai nat gaw hpawng mat wa ai sha rai. Anhte rai tim, nanhte ya nkau mi gaw n dum shami rai na re. Kalang lang, lift hkan lung wa ai shaloi, shana yup tung, anhte mung shana yup tung hkawm ai i. Kalang mi na ngai gaw lift ntsa kaw lung wa ai shaloi, nhkyung si ni hpui nga hku rai nga. Hpa majaw nga yang gaw, mawa ni gaw dai makau hkan e, shanhte na ndai, shanhte na pu zaw ai, tawn da ai, shanhte na ndai ni gaw, dai shinggan hkan she majoi, shajawng da ai gaw, kalang lang gaw, lingmaw ti mi da, amuk mi da, hkum sumhpa e, sumpan gaw noi tawn, dan re ka-ang hkan anhte gaw hkawm sa nga, nga gade mi jawng nga gaw ai, myi she, nkau mi myi hpaw ai ni, wenyi myi tu ni she mu yang gaw, dai hkan she ntsap jawng nga ma taw. Ngai kalang mi lung wa yang gaw, shung si hpri nga majaw ngai gaw dum dat ai. Kai, dai na chyaw ndai gaw, masha shajan kaw she nga sam ai ngu. Dai majaw ngai gaw tsun ai, Yesu e, ngu, na a mying ningsang hpe gang ai ngu. Ngai hkrai sha n re lu ngu, nang hte rau n re lu ngu, nang she chye u ngu yang, hkring re yang gaw zim nga mat wa ai. Yesu a mying ningsang. Dai majaw kalang lang anhte ru yak jam jau hkrum ai rai timung, Yesu hpe mying gang dat ai, mying n lu gang tim, na a myit kraw lawang kata kaw na e myit dum dat ai, jahkring mi nang myit dum dat ai hte pyi gaw, dai Karai Kasang a atsam gaw na ntsa kaw du ai sha re. Dai daram kaba ai atsam rawng ai Yesu hpe anhte lu tim, dai ni anhte grai myit ru jawng ai ni e, grai yak hkak dum ai ni grai law ai hku rai nga. Kaja wa gaw ndai daram kaba ai Karai Kasang a mying ningsang atsam hte anhte hkawm sa nga ai re majaw, anhte a lam mahkra hpe gaw Yesu Hkristu gaw mu ya nga ai sha re. Shi hte rau rai yang, anhte hpa mung myit tsang ra na lam n nga nga ai. Anhte a hpung a baw, dai ni ndai KBCS ngu nna anhte tawn da ai ndai hpung kata kaw nawku daw jau na, ndai kaw e mying rawng nga ai ni yawng hta, dai Yesu Hkristu a mying ningsang gaw galoi mung ka-up kahprwi nga ai sha re. Nawku jawng kaw na wa mat na me nang Yesu a hte nang hka mat ai n rai nga, ndai kaw gaw anhte n-gun bai sa la ai, wenyi n-gun bai jahpring tsup la ai. Bat mi ting anhte shinggan kaw hkawm sa na, shinggan kaw e anhte a ru tsang ai lam ni, kyindut ai lam ni, kalang lang gaw gade mi mung she matsa kau ai lam ni mahkra tawn kau da na, nai hkum lahkawng masum jahkring mi nang n-gun bai sa la, na wenyi n-gun rawng yang she nang hkawm sa lam gaw n-gun rawng ai. Na wenyi gawng kya mat wa jang, nang hpe dang sha na ni gaw, dai makau grup ning, dai kaw sha nga taw ha, n rai, tsan tsan mi n rai, Satan manat ngu gaw, ndai nrung du ai n rai. Dai na makau nga nga wa, kalang lang gaw, dai grai pyaw na shaga wa she, nang hpe jam jau jaw ai rai nga. Rai tim, anhte gaw Hkristu hpe lu da na, shi a amying ningsang hpe she gang mu. Dai na makau na wa hpe Yesu gaw galoi mung shi she jazim kau ya rai nga hpe, dai ni anhte atsawm sha anhte hkawn hkrang la ga. Hpang shadu nambat mali hku na, Karai Kasang a atsam gaw chyoi pra ai Wenyi hku na, anhte a ka-ang hta Hkristu a hpung shingkang shadan shagung lu na matu, dai ni amu bungli galaw nga ai re. Ndai amu bungli galaw hpe, amu bungli galaw nang na matu san da hkrum ai ni, shaga la hkrum ai ni gaw anhte re. Shing ngu yang, Karai Kasang gaw n lu galaw a ni? Karai Kasang mahkra hpe lu galaw ai, mahkra hpe lu shajin kau ai. Rai timung, anhte hpe tsawra lanu lahku ai hte, anhte nanhte hpe shara mi sha gaw shi hpe shi a matu ngu na daw jau na hpe Karai Kasang gaw sharawng awng ai. Dai rai majaw, anhte gaw hpung ngu na ndai kaw e tsun da ai shaloi, magam bungli dai ni anhte hpa galaw nga ga ta? Nang gara kaw shang lawm nga ta? Nang shani shagu nang laban jawng sha sa na ngut sa ni? Nang hpe Karai Kasang sharawng awng ai gaw, nang nan shang lawm na matu re. Manang ni galaw na me, ai, nang manang ni galaw nga ma ai, ngai mi gaw n lawm ra, dai hku n re re lu. Karai Kasang gaw amu bungli ngut kre ai hta, nang ngai yawng lawm nga ai ni, dai anhte a myit masin hpe galoi mung sawn la ai wa re. Dai rai majaw gaw, na a myit masin kaw nang, na a kraw lawang kaw nang kaja wa nang, dai ni Karai Kasang hpe nang myit dum nga ni? Ngai myit tsun ga nga yang gaw, alu bang ai mi hta rai timung, alu bang ai hta nang, manang ni bang ai mi rai sai gaw, ngai gaw lap agyap gaw ai, tawn da na kun? Nang a myit masin hta nang gade daram, nang Karai Kasang hpe tsawra ai, lanu lahku ai, myit rawng ai hpe Karai Kasang gaw yu ai sha re, Karai Kasang gaw mu mada ai sha re. Nang bang yang, na a kam htaw lawm yang she, ndai hpung a mahkra hkup tsup ai lam gaw, dai kaw she wa na yawng gaw hpring nga ai ngu hpe, ndai Chyum mungdaw hta e, Chyum daw hta e tsun mayu ai lam rai nga ai. Dai majaw, 23 hta, dai Hpung gaw yawng mayawng hpe jahpring shatsup lu ai wa a hkum tsup ngu ai Hkristu a hkumhkrang rai nga ai, nga nna tsun da ai re. Alu ja gumhpraw mung, dai ni anhte gaw yi sun hkauna, anhte a yi sun hkauna gaw dai rai nga ai. Anhte a atsam hte, salu salat hte anhte lu ai, Karai Kasang hpe shawng n jaw yang, nang kadai hpe jaw na? Karai Kasang hpe shawng nang jaw kau, grai pyaw re lu. Nang lu jang, kalang ta san kau. Aw, ngai Karai Kasang a matu ngai ngut sai, dai rai majaw, nga mai hpe nang jai sha tim grai pyaw ai, grai hkru ai zawn nga tsun ga nga yang, nang palawng langai mi bai mari hpawn timung, grai manu dan ai zawn nga ai. Nang wora hpe nang n jaw nna nang lang u, hka kap ai zawn nga myit rawng ai re lu. Nang kaja wa nang Karai Kasang a kasha rai yang gaw, hka kap ai zawn nga myit rawng ai re lu. Doctor Hkyen Naw, woi, anhte jaw poi ngut ai hpang, hka kap ai majaw da, ndai hka hpe n wa ma hkraw ai da, dai majaw, shi a, shi kunhting rai nga ai ten hta e, shi na ndai sutdek e, sutdek hpe e shi gaw, dai hpe jum na ahpum na kyu hpyi da, shi kawa hte mung ahpum na kyu hpyi. Kalang mi gaw shi gaw dai hpe hpaw kau da na she, pru mat wa ai hku rai nga ai. Rai yang, dai shaloi gaw kadai re ta nga yang, amu madu gaw, Sara Isak naw re, nanhte chye kun, n chye kun, ngai gaw tep dat sa. Sara Isak naw re yang he, Sara Isak gaw shi bai wa yang he, shi tsun ai da. Ataw hkyen wa, hpa rai na ndai hpaw da n dat taw? Na na ndai sutdek hpe nang hpaw da nga ndai le taw, ngu tsun jang he, sa ai ni mu mu ga ngu na hpaw da ai, ngu na tsun ai da i. Yak hkak ai aten ni law law hpe shalai wa ai. Shing rai nna, dai ni anhte hpe e, anhte a kaji kawoi ni gaw pawn ba wa ai. Dai rai majaw, dai ni anhte a kamsham ai makam masham, dai ni anhte a hpung gade wa galu kaba sa ta? Hpung ngu ai galu kaba na gaw, marai langai hkrai, dai hpung hta lawm nga ai marai langai hkrai, galu kaba na wenyi hta su hprang na matu, grai ahkyak na hpe mu lu ai re. Ndai kalang mi na da, ရှေးဟောင်းပစ္စည်းတွေ ngu ga le i, grai hkyik hkam ai, ရှေးဟောင်းပစ္စည်းတွေ ပန်းချီကားချပ်တွေ dai zawn re hpe e, mahkawng la ai ndai Randolph Hearst ngu ai wa gaw, shi gaw kalang mi shi grai rai na manu dan ai item langai hpe shi gaw nu la kau sai ngu na he, shi na agent ni hpe shi gaw hkan tam shangun ai hku rai nga. Europe ginwang mahkra ting hta shi hkan tam shangun yang, hpang jahtum gaw, shanhte shi agent wa gaw bai tsun ai, "E, lawban wa e, na a warehouse kaw du taw sai she re," ngu na tsun ai, nga tsun ai. Dai ni anhte a myit masin kraw lawang kata kaw e, Hkristu Yesu hpe sharawt la ai atsam kaba gaw yawng kaw gaw du taw na sai. Rai tim, nang kam ai kun, hkap la ai kun, dai kaw she nang chyeju hkam la lu nga ai. Dai rai majaw gaw, na a makau, nye a makau kaw e, dai manu mana nachying kabu gara htum ai atsam hpe anhte lu la saga ai kun? Shani shagu dai atsam hpe nang myit dum nna, aw, ngai kamsham ai Hkristu Yesu gaw si ai kaw na hkrung rawt wa ai shaloi, manu mana kaba ai atsam hte sharawt dat ai, dai atsam hpe dai ni anhte hpe mung jaw da ai sha re. Rai timung, dai atsam hpe dai ni anhte gaw malap mali rai na tawn da nna, warehouse kaw mi bang da nga ai kun? Nang warehouse kaw she bang da yang gaw, dai atsam n rawng ai majaw, nang gaw gawng kya nna, Yesu Hkristu a hkumhkrang nga timung, na a hkumhkrang hta e lagaw kun lata kun gaw plastic hte galaw da ai hte she nang hkawm sa nga ai majaw, dai lagaw lata dai gaw plastic hte re ai majaw, nang galoi mung n mai lanawn ai majaw, galoi mung na a lam hta gaw hkawn hkrang nna hkup tsup ai lam nga na n re. Dai majaw, Karai Kasang a atsam ngu ai ndai gaw grai kaba ai atsam re. Kyu hpyi timung, dai Yesu a amying ningsang hpe gang nna anhte hpyi nga ai sha re. Kyu hpyi yang, nang n hkawn hkraw yang mung, dai na a mying ningsang hpe nang gang dat yang, dai mying ningsang hpe nang majoi mi sha n-gup kaw na tsun nna, shapraw nna tsun ai majaw, nang n lu la ai sha re ai. Kyu hpyi shagu, Yesu a mying ningsang hpe tsun yang, n jaw ai galoi mung n nga ai, n kam mung hkum rai mu, wa hpyi ga, Yesu a mying ningsang hte hpyi yang ai, n lu ai, hpa mung n nga nga ai. Yesu a mying ningsang hte anhte akyu ara hpyi let de, dai ni, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai chyeju kumhpa law law hpe ja la ga, ngu nna ndai mi hte e, yawng hpe e, mungga hte e, ngu n-gun jaw dat ai re law.